Haikhe puilano jotono tongthok buisu kwbangma thai je chini Tiprasa rok tongwi tongmani Bangla haktor phano chini India ni Tipra haste Assam tai Mizoram rogo kwbangma Tiprasa rokno buisu ter hwnwi palailai tonglaio. Haikhe tini hai dino hwnkha khe kwbangma Tiprasa lukurokno bolongni mwkhwtwng thaikhe kwbangma jatre potre mili rwui lamra khlaiwi chalailaiwi tei kwbangma je bongni nukhungni thwi thangjak borok rokno muitu khailaio, mwtai rok rwlaiwi. Haikhe o buisoni jorao no Tiprasa rokni je kwbangma nok nukhungni okra rok thwi thangjak, langma choi thangjak, borokno muitu khailaiwi mwtai rwlaio. Omo wngkha siri sitini simi choli phaijak. Haikhe belai kheno tongthokmani dinmo Tiprasa rok jotono thansa khlaiwi o buisono mani lai khe belai khe chao. Twma hwnmale omo nwng dormono twiwi uansukyaui nwng Tiprasano bahai khe thansa khlaiman omono twi se nwng uansuknani nangna o buisoni dino. Omo wngkha siri sitini simi je chini ancient civilization ni bisingtwi choliui phaijak. Twma hwnmale norok nugwino tongna ayang Tiprasani bisingbo tei kwbangma onyo tribe tongnairok Tripura ni bising borok bo manio. Haikhe tei Assam rogo bo. Haikhe amono kok sanani thangliya je chini Tiprasa rok mani mani Bangla hao phano wngthung, Tripura hao phano wngthung, buisu ter hwnwi. Amo belai khe Tiprasa rokni bagwi important twma hwnmale chini Tiprasa rok amo kaisa connect khlainani, kwbangma haste haktor gwnangwi chini Tiprasa rok pirjak, amo kaisa connect khlainani amo lama. Haikhe amono tini buisoni dino amtwino sana muchungo Tiprasa rokno, bo jesa phano khlai tongthung dormo rok, chini Tiprasa rok thansa wngwi bini phasing bo, bini festival phasing bo chwng thanglainai, chini festival phasing bo chwng thanglainai. Amtwi kheno Tiprasa rok thansa khlaiwi maninani nango. Haikhe tabuk phainai jorao tei bisi kwrwi kha, Goria bo ganaui tongkha, amo buiso kwchar bai sena kwchar hwnwi hwnjakmani. Omono no sao je Goriani jora phaitwi phaitwi o kwnwi kwcharo buisa laiwi tei Goria manjaktwi manjaktwi omono hwnkha khe buiso kwchar bai sena kwchar bai buiso kwchar hwnwi sajakmani agini simi khwnai phaio. Haikhe Baba Goria bo phaina nai tongo tabuk. Amoni bagwino Tiprasa rok Baba Goriano bo bodol bodol khe lamsok khe belai kheno chanai. Twma hwnmale omorok hwnkha khe chini Tiprasani mwtai. Twma hwnmale o Baba Goria songno chwng pusiya hwnkha khe bui pusino kwbangma je onyo festival tongmarok hwnkha khe chwng pusiya phano kubuni borok maninai tongo. Haikhe amoni bagwino chini je o kwbangma festival tongmani Tiprasa rokni je Tiprasa rok connect khlaiwi kubuni hasteo tongnai Tiprasa, kubuni haktoro tongnai Tiprasa rok je Tiprasa rok walo tongmani jotono connect khlai manai jat. Amono jotono no festival kaisa Tripura ni phano wngthung, omono kwrak khe Tiprasani festival hwnwi maninani nango. Haikhe amo simiya Kharchi puja, Chibri mwtai rokbo amo chini mwtai mamangno, haikhe kubuni borok rok amo segwi tabuk khe mung bodologwi rwi ribaikha onyo jatre potre. Haikhe aro nainani thang khe chini Tiprasa rokni ker rok, Baba Goria rok, aro chini mwtaini bumung mamang se. Haikhe bongni bumung rwi phano, hai phano chini Tiprasa rok khe tabuk chini bumung bai sai tongo, baksa buksu je saimanai rok hwnkha khe mailungma rok hwnwi. Twmani bagwi hwnmale chini Tiprasa rok agini simi mwtai ri haimani hwnkha khe wathop bai riwi phaio. Haikhe siri siti Kharchi puja, Baba Goria phano wngthung je chini Tiprasa rokni mwtai rimani hwnkha khe wathop bai tabuk buisom ter phano wngthung omo rimani hwnkha khe chwng wathop baino riwi phaio. Amoni bagwino o jagao sanani naimani hwnkha khe mane festival no ta pokdi hwnwi sama si. Jesa phano religion khailai tonglaithung chwng chini Tiprasa rok jar jar khai tonglaidi. Hai phano chwng kaisa nini phuru bo chwng joto Tiprasa rok miliwi no tongthokma tonglainai. Bini phuru bo jotono Tiprasa rok miliwi tongthogwi ma tonglainai. Hai kheno festival chini Tiprasa ni teibo kuchuk sakao kanai hwnwi sanani naimani. Kwbangma chwng hai wngkorogo nugo, kubuni haktor rogo. Haikhe amorok haikheno khlainani nangnai. Haikhe Bangladesh rogo bo kwbangma chwng nukjago chini buisom terno ah jagao palailaio chini Tiprasa rok, rally rok khailaio, chwng mangpili ni bisingtwi bo nukjago. Haikhe chini Tripura bo tabuk kwbangma thaio no buiso ter palailai tonglaio. Haikhe tabuk Goria haikhe bo Goria palailainai Tiprasa rok jotono miliwi chini Baba Goria no palai khe khe se kubuni bosong, wanjwi bosong rok to nini Baba Goria no palaiya hai se. Amo sabo pusinai chini Tiprasa rokno. Amoni bagwino agi rok kwbangma thai rogo no chwng chwrai chwrai phuru rogo Baba Goria no palaimani nugo. Tabuk hwnkha khe amoswk palainai kwrwi kha. Chini Tiprasa rok baksa buksu Christian rokno to sana thangliya, chini Hindu suri se Baba Goria no baksa buksu pusi paiya. Haikhe amoni bagwi no jotono no miliwi Baba Goria no pusinani nango, palainani nango hinwi samani se amo. Twma hwnmale kubuni bosong to chini Baba Goria no palaiya. Haikhe chwng palaiya hwnkha khe tei sobo palainai, omo haino komorwi se thangsinai. Haikhe sinijakmani Baba Goria hinwi sinijak khe sobo nuk Tiprasa rok mwkhang. Haikhe Baba Goria ni mung bai tini belai khe tongthok buiso norok jotono. Haikhe norok comment ni bisingtwi khe sahordi, awang rok chara chabai khe norok baksa buksu awang khlai chao. Haikhe baksa buksu mai khlai rok bo rwo je thwi thangjak nok rokni borok rokno hwnkha khe rabra rok khlai chalaio tini. Haikhe amo norok comment ni bisingtwi khe sahorwi mano. Haikhe chini Tiprasa rokni agini simi siri sitini simi wngwi phaijak lampra wathop rok, haikhe wathop rok rwui chwng mwtai rok rwmani omo rokno khibinani chaya. Haikhe modern ni bisingtwi chwng omono khlaiwi mano, haiphano chwng mono pogwi thangglai kebo khainai tongglak. Haikhe chini Tiprasani kunu phano kaisa proof rwui manglak hai se. Haikhe omo history simi se wngwi thangsinai, kaisa museum rogo simi se wngwi tongsinai. Haikhe chini Tiprasani o worship rok omono chwng khlaiwi thangnai nango. Chini Tiprasani je o worship no hamya hamya sawi amo jibono wngla hai se. Omono nwng, omo se nini agini thinang, nini omo se history, omono nwng hamya sawi nini life bo mano kwmanai. Haikhe tini ni video amsukno, norok video no chajak khe like khlai di, tei share khlai di, bell icon no click khai di, subscribe khaimani yagulo jotono khulumbai khe hambai.